Rombongan besan, Bang, baru pada nyampe. Eh bang, batu nisan penukiran gua taruh di atas kuburan. Dari mana besan baru kelihatan, apa besan ketiduran? Jangan tidur hari-hari. Wow. Bang, batu nisan penukiran godok bancet, Bang, lompat-lompatan. Eh, bukannya besan pada ketiduran, Bang, kendaraan macet di jalan. Oh. Bagus, Bang. Eh, kodok banjet lompat-lompatan, dia punya kaki kagak punya tangan. Jangan sebilang kalau macet buat alasan nih, pemain suri nungguin udah keringetan. Jadi permaisuri emang udah ada keringetan. Udah keringetan. Balas kagak? Balas. Balas. Balas sih. Eh bang, ikan teri aut-autan, ikan lele mantan ditusuk. Kalau pemain suri itu keringetan apa boleh nih rombonganku masuk? Halangin, Bang. Eh, pasang musuk jangan lu kepang, gua mau ikat mana kawatnya. Masalah masuk soal gampang, apa lu sanggup gua minta syaratnya? Jadi, Bang, jadi Bukan masuk gitu, sini kudu pakai syarat. Syarat apa lagi, BPJS, KK, KTP, gua bawa semua. Kan gua sakit. Domisili lu kagak bawa. Eh bang, simpen surat jangan sampai hilang, gua bukis kain merah delima. Masalah syarat gua nggak gampang, nanti pangeran gua bisa diterima. Balas lagi. Balas lagi. Eh, lu mantu jangan nyuruh mulu. Gua dulu, gua dulu. Eh, Eh, ambil bungkusan merah delima, cabut paku, gua patahin. Ini rombongan besan jelas gua terima. Pantas aja si Rahmat malam ke rumah gua. Dia bilang begini sama gua. Apa? Dia bilang begini sama gua. Apa? Bilang begini sama gua dia. Tahu, lupa. Ngomong lagi. Kata dia, enak banget jadi pengantin, Bang, begitu. Eh, jadi yang mana, Bang? Kalau ada palang pintunya yang kudu dijatuhin. Eh, air hujan jatuh ke atap. Dari atap pantur ke batu. Kayak emang lu datang tujuan sini udah mantep, jatuhin palang pintu satu persatu. Wah. Buset, di palang pintu segede gini kecil. Eh bang, rawa dulu emangnya angker naik angkot ke kebon sirih. Oh. Eh Jul, kalau nyolong palang pintu kuning keker. Jangan petot dibawa kemari. Eh, Bang. Gua balas, balas. Eh, naik angkot sendal gua copot. Ada permadani punya Aladin. Nih petot bukan sembarang petot. Kenalin, yang begini pacarnya Andin. Andin mana? Gua bilang permadani ya, habisin Andin. Ada piring di depan banci. Aku nggak pacarnya Andin kemarin di samping sama banci. Eh, apa? Ikan bawal mati di kuali, gua teng-teng bukannya terong. Lu jual bakal gua beli, lu kateng bakal gua borong. Balas. Lu balas. Balas. Lu kasih diajarin tipe mantun. Bagian gua. Eh, Bang, di tangan kiri, di tangan kanan kepelan gua sama gede. Iya. Eh, berapa lelet lu punya mainan nih hari dia tandingan. Oh. Kalau minta gua ini. Eh, Bang, lu rawat. Apa? Eh bang, kalau lu mau tahu dalam rawa, lu kudu tahu kali semanan. Kalau lu mau tahu jawara, nih gue sedikit buka permainan. Buka. Hey, hey, hey. Cukup bang, sambil nyontek. Lu keluarin jurusnya. Lurus. Lu keluarin. Eh Muji, Bang Muji ini ya? Hah? Bang Muji. Muji. Ini ngapain patung nggak, Bang? Ya terserah lo. Lo. Sana. Yup. Op. Dah, segitu aja. Eh, bentar. Takut capek, Bang. Diumpetin kali. Mana jagoan lu keluarin? Ayo, siapa duluan? Duit. Lalu sedap apa tangan jago. Mana bang jago lu? Lu berani kagak? Bang, jangankan yang kayak begini, bae, Bu. Gua lempar. Wah, Gua jatuh didiemin bae. Gua kan sih. Nolongin gua lagi ngeri gede banget. Mana keluarin jagoannya? Pulangnya buset kurang. Pulang. Keluarin. Mana on gua? Eh, Dep. Nih, ada bukan gua. Ada banjir di kali kanan. Kata gua temen gua tinggi, gua begini bae. Ini lawan gua nih. Ya. Bang, ada burung namanya burung dara depan rumahnya burung perkutut. Gua Iya. bingung nih sama jawara kayak butuhan kentut. Buset. Lawan enggak? Bang. Lu jangan tahu. Sama. Lawan ya? Lawan. Bukan, Bang. Rawa yang dulu nyangker sekarang jadi angkringan. Kalau jadi jawara yang ngeker jangan kayak gini cacingan. Cacingan bae Emang lagi. barak kayu jati baraknya dari capus bergerak lu mati kagak bergerak lu mampus. Wah, wah, wah. Lanjut nih. Lanjut. Lanjut masih berani mah. Lanjut. Ayo. Muter bae udah. Ayo, sip. Ayo, yep. Bang, malam-malam dulu. Wah. Udah bagus. Bagus lu nyiatin temen gua. Eh, Saya Wah, satu. ya lu gimana sih? Lu yang ini. Eh, apa lu bilang? Pulang. Lu nyuruh gua pulang? Pulang. Ah, lu tahu tanah kusir? Tahu. Tanah kusir banyak batu nisan. Maksud lu? Gua datang jauh-jauh lu sih lu pengen tanggung akibatnya. Bang, lawan. Lu pinggir aja lu kayak itu kembali tuh. Oh, berantem nih kita. Lalu tetap melawan gua lu pakai meminggir. Ah, gak bakal minggir. Eh, panjang lu pengen kagak takut bini lu jadi janda. Eh, bego, bini gua ada lu. Eh, gimana? Ah, gimana sih? Gua lupa bang jadi ipar gua. Makanya ngomong bego. Eh, sama temen lu nampar begini, jangan begini. Bagaimana? Pelan-pelan ini nyala. Kalau nampung anter-anter. Dia nyalakan dia pelan-pelan. Udah hitung-hitungan amat teman-teman ah. Eh, Bang, pakai baju apa lu itu? Putih. Laman barang pintu lah. Eh, lu mau minggir apa kagak? Kagak bakal minggir. Lu kagak ngizinin gua Kagak masuk. izin masuk. Kalau gitu tabuin. Lo balik dulu gede banget. Apa lagi masuk? Nah, ini gua udah bawa dandang gede banget udah saweran. Biarin dia itu. Bang, udah bang. Kasihan anak yatim. Oh, bukan takut sama goloknya. Gua bahkan dia bini jadi janda, gue ngakuin. Eh, buset, adek gua bang. Lalu hati gua mentekan baik. Hah? Apa kalau kecet kaget gua? Apaan temen gua? Kalau teriak anter-anter apa? Kampung gua bedak beduk. Kalau teriak, eh, jangan, eh, kaget aku. Gua lapar nih udah geget dari tadi. Tanggung gua lawan lu, tanggung gua lawan lu. Mana yang namanya Abang Rahmat? Waduh. Eh, tantangin. Ya mana? Gua pengen tahu. Dia tunjukin punya kemaluan. Ya, Permainan. Dia mau duduk persalinan. Oh, no, Abang Rahmat. Mau ngelahirin. Kalau dia kagak mau bagaimana urusannya? Lah, lu tetep di sini mau gua. Gua beguduk juga. Beguduk juga. Bisa begitu bang. Mat, eh Bang Rahmat. Mending Bang Rahmat pulang lagi dah. Bang, kagak usah pakai Bang Rahmat. Enggak usah pakai Bang Rahmat. Semua di sini bayar. Tanggung, gua lawan dia. Bang, Berani nggak? Abang aja. Lu aja. tanggung, gua lawan lu. Saya lagi nih. Lu aja. Ayo izin. Gua mau orang berani gua dikentak tadi, takut. Lagi manggil, heh. Orang punya nama dia, Bang. Iya. Hop. Ntar Bang Rahmat gua giniin dulu nih. Nih, nih, ha. Tanggung. Mana? Eh Bang Rahmat. Bahaya mati bukan halangan. Lawan. Waduh. Bang Rahmat. Hujan berikut angin. Kudu dipayungin si daun jati. Kalau abang sudah dibilangin, terpaksa abang di sini cari mati. Boleh. Boleh apa? Pantang mundur. Bang, tangannya hitam, bajunya hitam, tuh sabuk warna hijau. Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang paling jago. Ayo hati. Belakang ada golok tuh mati. Ngambilin. Kayak begini yang gua harap-harapin. Ada lagi, Pak? Gua kayak dalam akuarium. Enak nih. Terusin, Mas. Terus, Mas. Kalau enak. Dang, urusan ya jadi besan. Gua tuh sama Medeng, Dang. Nih. Nah, saya mau udah dapet gocap. Main yang biasa, motor gua kebayar. Gua kagak terima Dang yang gua diambil. Masih paham, Bang. Pegangin dulu. Pegangin dulu. Lu kira muka gua buntalan kali? Ketinggalan dulu ya. Aku tadi kepean. Gimana kagak mau hilang, ngambilin motor. Gua masuk duit orang, gua masuk duit orang. Berantem sama yang mau jangan gara gua dipukul. Gua terusin. Roset, Dosen. rada lamaan bantal mobil nih, motor gua kebayar bang. Kecil wae. Orang gitu semua orang ribet. Awas. Tadi apa orang yang bareng? Awas. Boleh. Duh. Kawat, kawat, kawat. Keluar lu. Keluar. Apa yang nyuruh meja lu? Ambil padi di jumlah lah. Terus ambil batik gua kapan? Kenapa bang? Gua jadi gua kalah. Kenapa? Dari tadi belum sarapan. Orang-orang juga sama baru sampai. Ayo bagaimana? Syarat dangdang udah direbut. Palang pintu udah kalah, bagaimana? Boleh masuk kagak gua? Boleh masuk. Boleh masuk. Boleh masuk. Mas, boleh masuk, Mas. Boleh masuk. Mas, Masuk saya. Oh.